bandu kam kerina Moria kekelengen kami. I bas minggu enda tetap semangat kita i bas Tuhan, gelah arah kepentarenta, kengasupenta, termasuk kesehatenta kerina, sipakeken waktuta untuk ngaloken Kata Dibata. Jadi mejuah-juah man bandu kam kekelengen kami, si lit i bas Moria GBKP Runggun Darussalam Medan, mejuah-juah man bandu. La lupa isapa kami, bage ka pe Moria si lit i bas Serbajadi, bage ka pe Moria si lit i bas Kuala, i bas Runggun Tiga Binanga. Mejuah-juah senina Moria. La lupa isapa kami seputaran Lampung, Bandar Lampung, mejuah-juah man bandu. Bage ka pe kekelengen kami si lit i bas daerah Langkat, emkapen Batang Serangen. E maka ikataken kami mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina. Jadi isapa kerina piga-piga kam si ni jenda, gelah tetap semangat, ula ka kita tading-tading i bas PA Morianta. Jadi i bas paksa enda, sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipesikap lebe ukurta ertoto kita man Tuhan. I bas Kam nemani kami, Tuhan, ajari kami, pengasup kami nuriken kataNdu e, gelah tangkas i bas kami nehken ngaloken ras ndalankenca. I bas Kristus reh kami man baNdu. Amen. Moria si lit i bas runggun Bulan Julu, Moria si lit i bas runggun Sinaman, Moria si lit i bas runggun Lubuk Pakam, bage ka pe Lau Pakam si lit i bas klasis Lau Baleng. Mejuah-juah senina Moria, bage ka pe Moria Namo Salak, Sei Padang, Pintu Besi, dan yang ada di Pulau Jawa si ras kami jenda emkapen runggun Bekasi. Mejuah-juah senina Moria. Sope denga siterusken kari kata enda, sioge lebe Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Morianta minggu enda. I bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul 17, ayat 16 seh ku bas ayat 21, iogeken kami kata enda man banta kerina. Asum Paulus nimai-nimai kerehen Silas ras Timotius i Aten, nembeh kel atena sebab melala idahna patung-patung i kuta e. Perbahan si e ngerana ia ras kalak Jahudi bage pe ras kalak si deban, si ikut nembah man Dibata i Rumah Pertoton, bage pe tep-tep wari ngerana ia i tiga ras kalak si mentas, si nggit megiken ia. Reh pe piga-piga guru i bas golongen Epikurea ras guru-guru i bas golongen Stoa nari ersoal ras Paulus, janah lit kalak ngerana ncakapken Paulus nina, "Kai nge si ikataken tukang koyok ena? Kai pe lo lit pemetehna." Nina ka deba, tempa-tempa ia meritaken dua dibata si asing. Ikataken kalak enda bage sebab ituriken Paulus kerna Yesus ras kerna kekekenNa. E maka ibabana Paulus ku sidang Areopagus jenari nina, "Banci iturikenndu man kami, kuga kin pengajaren si mbaru si iajarkenndu e? Piga-piga si iturikenndu e langa pernah ibegi kami. E maka merincuh kami metehsa. Kalak Aten bage pe kalak si deban si ringan i kuta Aten nggit kal engkeriken wari-warina guna nuriken ras megi-megi kerna kai-kai si mbaru." Cibarenda pengogen i bas PA Morianta. Mejuah-juah man bandu kam Moria si lit i bas Aek Kanopan Pulau Raja. Syalom Moria. Moria Budi Luhur, Moria si lit i bas Sorek Riau, Bandar Meriah, Tanjung Gusta ras Kilometer 8. Syalom Moria. Salam sehat. Janah si menjadi tema i bas PA Morianta i bas minggu enda e me kap, merincuh kami metehsa. Kekelengen kami kam kerina Moria, i bas kegeluhenta kai nge kam si merincuhna kal genduari? Mungkin adi merincuh kal ningen, beda-beda nge kerincuhenta. Akin ka i bas era digital enda usur ka kita mbuka online, siikuti ka perdagangan online, melala kal kerincuhenta lako banci memiliki satu hal. Tapi si penting kal i bas kegeluhenta, boleh-boleh saja kita ingin memiliki satu hal, tapi ula erkiteken kita ingin memiliki satu hal, arah kerincuhenta sihalalken kerina cara. Kita enda lanai enda memikirkan mana kebutuhan yang terpenting ras kebutuhen si mendesak si harus silitken i bas kegeluhenta. Ula siikuti kerincuhen matata, kerincuhen dagingta, megati si erbahanca lanai payo i bas kita encibalken si mehuli e guna sipakeken i bas kegeluhenta. Jadi adi ngerana kita soal bahan peamorianta enda, sada hal si ingetken man banta adi kita mbarenda sekolah tangtangna kal, nina orang tuanta, "Nakku, harus tutus erlajar, tutus sekolah, gelah kam pagi beluh. I bas kam beluh e pagi datndu ka juara, kai pe pagi pindondu kubere," nina orang tuanta. Seh ku anak-anakta terkadang kita memberikan motivasi dan dorongen gelah anakta e tetap merincuh membenahi dirina, erlajar untuk memperoleh sebuah prestasi si membanggaken kita bage pe dirina. Saja ngenca, lako banci mbereken dukungen e gelah banci kita ndatken, anak-anakta ndatken prestasi, enda kerina lit perjuangen si ilakoken kita. Jadi gelahna kita pentingna menambah ilmu pengetahuan e, gelah nambahi wawasenta, mengerti akan jendela dunia si membukaken pikirenta ras melek mata kita i bas memahami perkembangan demi perkembangan i bas kita memasuki kerina tahap-tahap kegeluhenta i bas doni enda. E maka salah sada uga kita maka banci menjadi orang yang terbuka pemikirenta ras pemahamenta, emkapen belajar, nggit erlajar, nggit kita memahami ras pe merincuh kita ndatken hal-hal si mbaru, gelah kita ula bagi katak di dalam tempurung. Kita siakap si beluhna, padahal pengenen matata pe terjeng-jejeng ngenca, tapi kita siakap si payona ras beluhna la ka bo cocok bage. Bukakan mata hati kita termasuk arah era digital i bas masa si genduari. Matata banci menjangkau amin pe kita la ada di tempat itu, tapi kita bisa menjangkau dari kemajuan teknologi, banci enda kita mengupayaken i bas era digital enda banci kita erlajar nambahi pemetehta. Tapi terdauhen asa si e, mari kita belajar lagi, terlebih-lebih arah Kata Dibata si menjadi renungen i bas peamorianta enda, gelah kita i bas memaknai arti sebuah keselamatan itu payo pemahamen ras pendalinkenta. Adi sinen i bas perikopta enda senina Moria, si ituriken i jenda uga kin enda keberadaan perpulungen ntah pe kalak si tading i bas Aten enda. Sada hal si idah i jenda, kalak Aten nggit megi dingen meteh hal si mbaru, lit kap kehususenna e me bage. Lang melala kal nge kalak tempa-tempa iakapna si jagona, megi-megi la nggit, erlajar la nggit me bage. Tapi kalak Aten enda, sada hal keunikenna emkapen sangat ingin sekali megiken hal-hal si mbaru. Tutus atena bage ia. Jadi kai kin si man beginkenna hal si mbaru? Tentu hal si mbaru e pengajaren keselamatan yang diberikan oleh Paulus. Sebab sedekah enda pengajaren si ialokenna pengajaren para filsafat. E me kap rehna i bas Epikurea nari si menekanken, si ngajari kegeluhenna ndatken sebuah kesenangen i bas doni enda. Bage ka pe para filsafat berikutna emkapen pengajaren Stoa, si ngajarken ia hidup berjuang untuk mencukupi keperluan kegeluhen. Jadi para filsafat enda enggo enda menguasai hidup kalak si tading i bas Atene. Jadi uga kalak si tading i bas Atene enda memperoleh kesenangan, mencukupkan keperluan hidup, e enggo berkutat i bas kegeluhenna, e enggo jadi sada perayaken i bas kegeluhenna. Tapi i bas encibalken si bage rupana, kai si ilakokenna? Patung-patung penyembahan melala kal si lit i bas kuta Aten enda. E maka nembeh kel ate Paulus ngidah dewa dan dewi si enggo ibentuk dalam bentuk patung-patung e. Melala kal idah Paulus patung-patung dewa dewi si lit i bas kota Aten enda, seh makana keterlibaten kalak si tading kota Aten enda perlu diluruskan pengharapan iman yang benar pada kedudukan yang benar sesuai dengan standarisasi pengajaren kalak Kristen. Enda me ate Paulus itekankenna i bas pengajarenna. Saja ngenca, ketika Paulus memasuki pengajaren si payo ku tengah-tengah kalak Aten, melala nge kalak megiken pengajaren Paulus, baik i bas rumah-rumah pertoton, bage ka pe i tiga-tiga, bage ka pe i bas kalak si mentas-mentas i je melala nge kalak megiken pengajaren Paulus. Tapi di samping daripada kalak si nggit megiken pengajaren Paulus, lit ka enda kalak si mengolok-ngolok Paulus. Katakenna Paulus enda mehadolah, katakenna Paulus la lit pemetehnalah, pengajarenna sea-sea, dua pengajaren kerna Dibata si ipeseh emkapen Yesus ras kekekenna, ini belum duduk pada posisina kerna pengajaren e. Jadi, arah sikap si bagenda rupana me kalak Aten enda maba Paulus ku bas sidang Areopagus. I ja i bas sidang enda tentuna enda sada momen si penting kal ipakeken Paulus, sebab ibereken kal man bana kesempaten lako banci nuri-nuri arah pengajaren si ibabana man kalak Aten enda. Jadi kesempaten enda me ipakeken Paulus lako banci membenahi kembali, melengkapi pemeteh pengajaren si tuhu-tuhu si ialoken kalak Aten enda, e me tentang Yesus Kristus dan misi keselamatan yang dibawa oleh Yesus Kristus, si kin enda mbabai keselamaten man kalak si ngaloken ras tek nandangi pengajaren ras pe kehadiran Kristus man doni enda. Jadi kesempaten pengajaren si ibereken Paulus enda me, i jenda me teridah kal kalak Aten enda tutus megikensa, mesikel kal ras merincuh ia megikensa, erkiteken pengajaren yang dibawa Paulus berbeda sekali dengan pengajaren para filsafat Epikurea ras pe Stoa ndai. E maka tutus atena megikensa, merincuh ia megiken pengajaren Paulus enda. Jadi kekelengen kami, tentuna kai si terjadi i bas kota Aten enda njemba kita, lit piga-piga hal si menyemangati kita guna mengarahken kita ku bas tema. Merincuh kami metehsa. Kalak Aten merincuh kal ia metehsa pengajaren si mbaru e si ibereken Paulus man bana. Adi langa enda tehna inti pengajaren dan kebenaran itu, katakenna Paulus kalak mehado, katakenna Paulus kalak la lit pemetehna. Tapi ketika memiliki kesempatan untuk mengajar, i jenda me ijelasken Paulus pengajaren keselamatan yang sebenarnya. Ate kami ngangkatkensa erpalasken perikopta enda, lit dua si menjadi perenungenta. Kesempaten guna ngaloken pengajaren, kesempaten guna mengajar, ras pe lit kerincuhen dagingta guna memahami apa yang harus kita tahu. Jadi sada lebe, adi lit kerincuhen ukurta, kegeluhenta memahami satu hal yang baru, pasti kita mencari kesempatan dan peluang. Peluang e arah ja sipake. Kita kerina, kam ras aku, pasti lit nge peluang. Saja ngenca bagaimana kita melihat peluang yang ada, sipakekenkah atau siabaiken. Adi kalak Aten pakekenna peluang e guna banci ngaloken pengajaren si mbaru. Kita pe adi sipake peluang e, peluang pasti ada, kesempatan pasti ada. Besar kecilnya peluang itu tergantung uga kita memakai waktu yang diberikan oleh Tuhan. Tapi peluang untuk belajar ngeteh si mbaru e lit lalap bas kita. Si gelem smartphone, handphoneta lit, arah e melala kal kita membuka jendela dunia. Sipakeken laptopta, sipakeken waktuta, lit enda YouTube, lit Google, ras si debanna, si banci sipakeken membuka wawasan kita untuk mengerti hal-hal yang baru yang bisa membangun diri kita, membangun orang lain, apalagi untuk menuju ke jalan keselamatan. Melala genduari carana. Saja ngenca mau kita atau tidak, tapi i bas kita ngikuti PA Moria enda, nggitlah kita, merincuhlah kita. Sebab i bas kita meteh hal-hal yang baru, enda erbahanca kita membentengi diri kita, memperlengkapi dirita, memperlengkapi anak jabuta, bahkan mengkontrol pendidikan anak-anakta. E maka i bas kita ngikuti PA Moria, lit dua si menjadi bahan diskusinta. Si pemena iogeken kami. Turiken uga cara Paulus mendampingi kalak Aten erlajar kerna si mbaru, si langa pernah ibegina sedekah enda. Pendampingen si ibereken Paulus i jenda emkapen lit jenda lebe kepedulian. I bas kepedulian si icidahken Paulus, dia sabar menunggu kesempatan yang ada. I bas ia sabar enda, lit je kegigihan nehken pengajaren si ibereken Paulus. Jadi, pendampingan itu membutuhkan kesabaran dan kegigihan. Adi la kita sabar mendampingi anak-anakta guna ndatken pemahamen si mbaru, pengajaren si payo, banci kita bene. Termasuk kita, adi labo lit kegigihenta, la lit komitmenta, la lit kepedulianta, kita pe labo terbenahi pendidiken si mbaru si ialoken kita i bas geluhta. E maka, cara Paulus mendampingi e, terlebih-lebih yang dia utamakan, dia peduli terhadap apa yang terjadi. E maka, itumbuhkenna kesabaran i bas dirina, iberekenna semangat man dirina harus gigih menyampaikan pengajaran. E maka penungkunen si nomor dua, uga sedekah enda Moria ndampingi anak erlajar i bas masa pandemi. Melala pengalamen e turiken Moria. Jadi guru dadaken kal kerina Moria i bas masa pandemi. Lit deba merawa-rawa, lit deba enggo stres, lit deba ampun nina. Tapi kai pe si terjadi, sabar, gigih, tekun, dan teliti mendampingi anak-anak kita. Gelah anak-anakta e, kita me sebagai guru yang utama bagi dia. Setia kita membenahi diri kita, mendampingi anak-anak kita untuk mendapatkan pengajaran yang benar. Selamat mengikuti PA Moria man banta kerina. Semangat Moria, Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Ertoto kita. Ajar kami tetap guna ngelakoken si payo, Tuhan. Bimbing kami gelah ngasup kami nehken sura-suraNdu i bas geluh kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.